Le téléphone sonna comme un cri dans la nuit, déchirant le silence de l'appartement baigné par la lune filtrant à travers les volets de bois usés. Violette se redressa d'un bond, le cœur battant, ses doigts tremblants saisissant l'appareil avant même que la sonnerie ne s'achève. « Allô ? Pierre ? Qu'est-ce qui se passe ? Murmura-t-elle, la voix rauque de sommeil et d'effroi. De l'autre bout du fil, un sanglot étouffé. « 6, c'est moi. J'ai plus le temps. Prends soin de Léo. Il a 2 ans, et il est tout ce qui me reste. S'il te plaît, élève-le. Je t'en supplie. » Violette sentit le monde basculer, comme si les murs de leur petit appartement à Barcelone, avec ses azuléjos craquelés et son balcon donnant sur la Rambla déserte, s'effondraient autour d'elle. Pierre, son frère aîné, l'homme qui avait fui Paris pour les lumières factices de Madrid, lui confiait son fils comme on lance une bouée dans un océan déchaîné. « Pierre, attends, dis-moi ce qui arrive. Tu es malade ? C'est grave ?» Les mots se bousculaient, mais la ligne crachota, et sa voix, faible comme un écho, répondit, « Le cancer. Il m'a rattrapé. Viens vite, avant que je parte. » Puis, le déclic. Le vide. Natacha, encore ensommeillée, alluma la lampe de chevet, son visage pâle éclairé d'une lueur orangée. Qu'est-ce que c'était, mon amour ? Un cauchemar ? Elle tendit la main, mais Violette recula, les yeux rivés sur l'écran noir du téléphone, comme s'il allait ressusciter son frère d'un miracle. Non. C'est pire. Pierre va mourir. Et il me laisse son fils. À moi. À nous. Les mots flottèrent dans l'air lourd de la chambre, imprégnés d'odeur de jasmin du pot sur la fenêtre. Natacha se figea, ses lèvres s'entr'ouvrant sur un souffle silencieux. Leur vie, si précautionneusement tissée au fil de ces 3 années d'amour volées entre les ruelles de Gracia, venait d'être fracassée par un appel anonyme de la mort. Violette reposa le téléphone avec une délicatesse infinie, comme si c'était une grenade dégoupillée. La chambre, avec ses draps froissés et les ombres dansantes des palmiers dehors, semblait soudain trop étroite pour contenir l'ouragan qui mugissait en elle. Natacha, cette femme aux courbes douces et aux yeux qui capturaient la mer Méditerranée elle-même, se leva lentement, son peignoir de soie glissant sur ses épaules nues. À 32 ans, Violette avait appris à naviguer les tempêtes de la vie, un divorce amer à Paris, une expatriation impulsée par un poste de traductrice à l'ambassade française de Barcelone, mais rien ne l'avait préparée à cela. Son frère, Pierre, cet éternel rêveur aux cheveux en bataille et au rire tonitruant, réduit à une voix brisée dans le noir. « 6, respire. Dis-moi tout. » Natacha s'approcha, ses pieds nus effleurant le carrelage frais. Elle était la ancre de Violette depuis leur rencontre fortuite dans un café de la Plaça del Sol, où Natacha, graphiste freelance d'origine catalane, avait renversé son café sur la jupe de Violette en riant. Ce rire avait été le premier rayon de soleil après des mois de grisaille. Mais ce soir, même ce rire semblait lointain. Violette raconta, les mots jaillissant comme un torrent, l'appel, le cancer qui rongeait Pierre depuis des mois en secret, la petite Léo, ce neveu qu'elle n'avait vu qu'en photo floue sur WhatsApp, avec ses boucles blondes héritées de leur mère et ses yeux verts comme les siens. Natacha écouta, les bras croisés sur sa poitrine, son visage un masque de compassion mêlé à une ombre indéchiffrable. « Et tu vas y aller, bien sûr. À Madrid. » Ce n'était pas une question, mais une affirmation, teinte d'une tendresse qui fit monter les larmes aux yeux de Violette. Elles s'embrassèrent alors, un baiser salé de peur et de désir, leurs corps se pressant l'un contre l'autre comme pour conjurer le destin. « Nous irons, Nat. Ensemble. Mais. Un enfant ? Nous. Notre vie est si. Libre. » Natacha hocha la tête, ses doigts traçant des cercles apaisants sur le dos de Violette. La liberté, c'est aussi choisir d'aimer sans limite. Même les petites boucles blondes. Le lendemain matin, Barcelone s'éveillait sous un ciel azuréen implacable, indifférent aux drames humains. Elles prirent le train à grande vitesse pour Madrid, leurs valises légères contrastant avec le poids invisible qui les oppressait. Violette, les yeux cernés, revoyait Pierre enfant, il courait dans les vignes de Bordeaux, chez leurs grands-parents, riant aux éclats sous le soleil du sud-ouest. Pierre avait toujours été le protecteur, celui qui l'avait soutenu quand elle avait avoué son amour pour les femmes, à 18 ans,
dans une famille où l'amour se mesurait en traditions rigides. Tu es ma sœur, 6. L'amour n'a pas de genre, seulement du cœur. Et maintenant, il lui offrait le sien, sous la forme d'un enfant minuscule. À la gare d'Atocha, l'air était saturé d'odeurs de churros et de jasmin des serres tropicales. Un taxi les mena à l'hôpital Gregorio Maranon, où Pierre les attendait dans une chambre au mur blanc aseptisé. Il était là, amaigri, sa peau jaunâtre tendue sur des os saillants, mais ses yeux pétillaient encore de cette malice fraternelle. Près de lui, dans un parc jouet improvisé, Léo gazouillait, mâchonnant un doudou en forme d'éléphant. À 2 ans, il était un miracle de joie innocente, petites jambes potelées, rire cristallin, et un regard curieux qui balayait la pièce comme un explorateur. Pierre. Violette se jeta dans ses bras, étouffant un sanglot. Il la serra faiblement, son corps frêle tremblant. Ma 6. Tu es venue. Et avec ta belle catalane. Il sourit à Natacha, qui s'approcha timidement, tendant une main que Pierre ignora pour l'attirer dans une étreinte maladroite. Prends soin d'elle. Elle est têtue comme une mule bordelaise. Léo, sentant la tension, trottina vers Violette, levant les bras en un geste impérieux. Tati, s'exclama-t-il, et ce mot Tati brisa quelque chose en elle. Elle le souleva, inhalant son odeur de lait et de talc, et pour la première fois, le futur ne lui parut pas un abîme, mais un chemin semé de ses petits pas incertains. Les jours suivants furent un tourbillon. Pierre, avec une lucidité poignante, organisa tout, papier d'adoption accéléré, compte bancaire modeste, et des lettres cachetées pour Léo, à ouvrir à chaque anniversaire. Dis-lui que son père l'aimait plus que les étoiles de la Sierra Nevada. Natacha, discrète mais présente, gérait les appels, les courses, et les nuits où Violette veillait au chevet de son frère, murmurant des souvenirs d'enfance. Leur amour, ce fil d'Ariane tissé dans les nuits barcelonaises, se renforçait dans l'adversité. Un soir, alors que Léo dormait dans la chambre d'hôtel adjacente, elles se promenèrent dans les jardins de l'hôpital, sous les arches de fer forgé illuminées. J'ai peur, Nat, peur de ne pas être à la hauteur. Et toi? Un enfant dans notre couple. Ça change tout. Natacha s'arrêta, prenant le visage de Violette entre ses mains. L'amour change tout, 6. C'est sa beauté. Et le nôtre est assez grand pour 3 cœurs. Mais sous cette union apparente, des fissures naissaient. Natacha, avec son passé de relations éphémères avant Violette, sentait une jalousie sournoise poindre. Cet enfant, ce lien de sang, la reléguait-elle au rôle de seconde? Elle n'en dit rien, mais ses silences s'allongeaient, comme les ombres du soir sur les toits madrilènes. Violette, absorbée par le deuil imminent, ne remarqua pas. Pierre s'éteignit une semaine plus tard, dans une chambre remplie de roses blanches envoyées par des amis parisiens. Son dernier souffle fut un murmure, 6. Vie pour nous. Le monde s'arrêta, et avec lui, commença leur nouvelle vie. De retour à Barcelone, Léo s'installa dans l'appartement comme un ouragan miniature. Les jouets envahirent le salon, les nuits furent hachées par ses pleurs, il appelait « papa » dans son sommeil, un poignard dans le cœur de Violette. Natacha, avec sa patience infinie, apprit à changer des couches et à chanter des berceuses catalanes, sa voix chaude enveloppant la pièce comme un manteau. Mira, Léo, Mira les estrelles, murmurait-elle en le berçant sur le balcon, pointant les lumières de la Sagrada Familia au loin. Violette, entre 2 crises de larmes, observait cette scène avec un mélange de gratitude et de culpabilité. Leur intimité, autrefois faite de dîners aux chandelles et de promenades main dans la main le long de la Barceloneta, se muait en routine domestique. Un soir, après une journée épuisante où Léo avait renversé son bol de purée sur le tapis persan hérité de la mère de Violette, elles explosèrent. « Tu ne fais rien, Nat. Tu rentres de ton atelier et tu te contentes de sourire. C'est moi qui gère tout. » Violette, les joues rougies par la fatigue, lança l'accusation comme une pierre. Natacha, blessée, riposta, « Et toi? Tu me vois comme une étrangère dans ta famille recomposée? Je ne suis pas sa mère, 6. Je suis ta femme. Ou du moins, je l'étais. » Les mots planèrent, lourds, et pour la première fois, elles dormirent dos à dos, le lit un océan de silence. Dehors, la fontaine de la Plaça chantait son eau éternelle, indifférente au cœur brisé.
Pourtant, l'amour, ce feu français indomptable, refusa de s'éteindre. Le lendemain, Natacha revint avec un bouquet de mimosas volés dans un parc, et un baiser d'excuse qui effaça les reproches. Pardonne-moi. C'est nouveau pour nous deux. Mais je t'aime, Sis. Et ce petit bonhomme. Il fait partie de nous maintenant. Elles rirent, pleurèrent, et firent l'amour avec une urgence renouvelée, leur corps se redécouvrant dans la pénombre, tandis que Léo ronflait doucement dans sa chambre. Barcelone, avec ses rues labyrinthiques et ses parfums de mer salée, devint le berceau de leur renaissance. Mais le destin, capricieux comme une brise du Mistral, avait d'autres plans. Les mois s'écoulèrent comme le vin rouge dans les bodegas de la Catalogne, âpre et corsé, imprégné de promesses et de regrets. Léo grandissait, ses premiers mots nana pour Natacha, un triomphe qui fit couler des larmes tissant un lien inattendu. Violette, revenue à son bureau de l'ambassade, traduisait des discours diplomatiques avec une précision nouvelle, comme si les mots de Pierre hantaient encore ses veines. La vie est une traduction imparfaite de nos rêves, lui avait-il dit un jour, lors d'une visite à Séville, où ils avaient dansé le flamenco sous les guirlandes de lumière. Natacha, de son côté, intégrait des motifs inspirés de Léo dans ses designs, des motifs de vagues et d'étoiles, vendus à des galeries de la Borne. Leur couple, ce jardin secret arrosé d'amour lesbien si rare en Espagne encore conservatrice, fleurissait malgré les épines. Elle se promenait le dimanche sur la colline de Montjuic, Léo sur les épaules de Natacha, riant aux éclats devant les pans du parc. « Regarde, mon amour, comme il ressemble à Pierre. Ce menton volontaire. » Violette souriait, mais au fond d'elle, une ombre planait, les lettres de Pierre, qu'elle lisait en cachette, parlaient d'un passé qu'elle avait occulté. Son frère avait eu une liaison tumultueuse avec la mère de Léo, une danseuse argentine nommée Sofia, qui avait fui après la naissance, laissant Pierre seul avec son fardeau. Si un jour elle revient, Sis, protège-le. Elle est feu et cendre. Natacha, sentant la distance croissante, décida d'agir. Pour leur anniversaire de rencontre 3 ans jour pour jour, elle organisa une escapade à Cadaqués, ce village d'Alignins accroché aux falaises de la Costa Brava, où le surréalisme se mêlait à la mer turquoise. Elles laissèrent Léo chez une voisine de confiance, une veuve catalane aux mains calleuses qui chantait des sardanes en berçant les enfants. La route sinueuse, bordée de pins odorants, déroulait ses virages comme les méandres de leur histoire. Souviens-toi de notre premier baiser, Sis. Dans ce café, avec l'odeur de paella et ton air outré. Natacha rit, sa main sur la cuisse de Violette, et celle-ci sentit la chaleur familière monter, chassant les fantômes. À l'hôtel, une Mazia blanche au volet bleu dominant la baie, elles se retrouvèrent. Le dîner fut un festin de langoustines grillées et de cava pétillant, sous un ciel étoilé où la voie lactée semblait un ruban de soie. À nous, Nat. À cet amour qui défie les conventions. Elles trinquèrent, et plus tard, dans la chambre aux murs chaulés, leurs corps s'entrelacèrent dans une danse lente, passionnée, où chaque caresse était une déclaration. Natacha, avec ses lèvres expertes et ses murmures en catalan testimo, amor, fit oublier à Violette le poids du monde. Elles s'endormirent enlacées, le bruit des vagues comme une berceuse. Mais le paradis fut de courte durée. Au matin, un appel de la voisine, Léo pleure sans arrêt. Il demande Save Tati. Revenez vite. Le trajet retour fut tendu, Violette au volant, les jointures blanchies. À leur arrivée, Léo se jeta dans ses bras, son petit corps secoué de hoquet. Papa. Parti. Ces mots, si simples, ravivèrent le deuil. Natacha, mise à l'écart par inadvertance, sentit la jalousie ressurgir, plus acide. Toujours lui, Sis. Et moi? Quand est-ce que je compte vraiment? Cette nuit-là, pour la première fois, Natacha dormit sur le canapé, écoutant les murmures apaisants de Violette pour Léo à travers la porte. Le conflit couva, lent comme une marée montante. Violette, immergée dans la routine maternelle, oubliait les petits gestes, un café au lit, une note d'amour glissée dans l'atelier de Natacha. Celle-ci, fière et blessée, se réfugia dans son travail, acceptant une commande pour une exposition à Madrid. Ironie du sort, la ville du défunt Pierre. J'ai besoin d'espace, Sis. Juste une semaine. Violette acquiesça, mais le vide fut insupportable. Seule avec Léo,
elle erra dans les marchés de la Boqueria, achetant des figues mûres et des amandes grillées, se remémorant les conseils de Pierre. L'amour, c'est comme le flamenco, passion et patience. C'est lors de cette semaine que le passé ressurgit, sous la forme d'une lettre arrivée par courrier recommandé. L'enveloppe portait un timbre argentin, et l'écriture élégante de Sophia, je sais pour Pierre. Léo est mon fils aussi. Je viens le chercher. Le cœur de Violette s'emballa. Sophia, la femme feu et cendre, revenait des ombres. Paniquée, elle appela Natacha, mais celle-ci, dans l'euphorie de son exposition, répondit distraitement, gère-le, 6. Je suis en plein rush. Blessée, Violette rangea la lettre, décidant de confronter Sophia seule. La rencontre eut lieu dans un café du Barry gothique, sous les arches gothiques qui filtraient la lumière en rayons poussiéreux. Sophia était là, 35 ans, une beauté latine aux cheveux noirs cascadant comme une chute d'eau, yeux sombres et lèvres peintes en rouge sang. Violette. Tu as les yeux de pierre. Il m'a parlé de toi, sa sœur guerrière. Elles parlèrent des heures, Sophia expliquant sa fuite, une addiction, un amour toxique, une thérapie en Argentine. Je veux être une mère. Pas pour l'arracher, mais pour partager. Violette, déchirée, vit en elle un reflet de sa propre vulnérabilité. Léo nous a sauvés, Natacha et moi. Mais si tu reviens, ça pourrait tout détruire. De retour, Violette confia tout à Natacha, espérant un phare dans la tempête. Mais Natacha, revenue de Madrid avec des cernes et un secret, une ancienne amante croisée à l'exposition, un baiser volé dans l'ivresse du succès, explosa. Tu parles d'elle comme d'une amie. Et moi? Je me bats pour ma place ici, et tu invites le fantôme de Pierre dans notre lit. Les accusations fusèrent, révélant la faille. Natacha avait trahi, un baiser impulsif qu'elle regrettait, mais qui avait rouvert d'anciennes blessures. C'était rien, 6. Une erreur. Mais toi, avec Sophia. C'est comme si tu choisissais le sang sur nous. La nuit fut un champ de bataille. Léo, réveillé par les voix, pleura dans son berceau, un cœur de cœur brisé. Violette, les yeux rougis, murmura, « Notre amour était censé être éternel. » Comme dans ces romans français que j'adore, où l'âme triomphe. Natacha, en larmes, s'agenouilla, « Il l'est. Mais nous sommes humaines, 6. Fragiles comme le verre de Murano. » Elles se réconcilièrent dans les bras l'une de l'autre, mais la graine de la trahison était semée, attendant la pluie pour germer. L'été arriva, torride et impitoyable, avec ses fêtes de la Mercey où les feux d'artifice illuminaient le ciel de la ville. Sophia s'installa temporairement à Barcelone, louant un appartement près de la Sagrada, et les visites avec Léo devinrent un rituel doux amer. Le petit garçon, avec sa curiosité insatiable, tendait les bras à cette nouvelle maman aux histoires d'Argentine, pleines de tango et de pampa. Violette observait, un pincement au cœur, tandis que Natacha, rongée par la jalousie, s'éloignait subtilement, acceptant plus de commandes pour fuir. Le point de non-retour survint lors d'une escapade familiale à Sitges, la ville arc-en-ciel de la côte, où le festival du cinéma LGBT battait son plein. Elles avaient prévu une semaine de détente, plage nudiste, paella au bord de l'eau, et des projections en plein air de films lesbiens français, comme un hommage à leur passion. Léo, ravi, construisait des châteaux de sable, ses rires mêlés au bruit des vagues. Mais une nuit, après une soirée arrosée de sangria, Sophia confia à Violette, « Je t'envie, tu sais. Ton amour avec Natacha. C'est pur. Moi, je n'ai jamais su aimer sans brûler. » Ces mots, innocents, allumèrent une étincelle. Dans l'ombre des dunes, sous un ciel constellé, Violette et Sophia s'embrassèrent, un baiser fugace, chargé de chagrin et de curiosité, un écho du passé de Pierre. Natacha les vit, de loin, son cœur se fendant comme une olive sous la presse. La trahison, miroir de la sienne, c'est là le destin. Le sable de Sitges, encore chaud du soleil couchant, devint un tribunal silencieux. Natacha, les poings serrés, le goût amer de la trahison sur la langue, s'approcha des dunes comme une ombre vengeresse. Violette, surprise dans les bras de Sophia, se détacha brusquement, ses lèvres gonflées de confusion et de remords. Nat. Ce n'est pas ce que tu crois. C'était une erreur. Mais les mots sonnaient creux, écho de ceux que Natacha avait prononcés des mois plus tôt. Sophia,
les yeux baissés, murmura une excuse et s'éloigna, sa silhouette se fondant dans la nuit méditerranéenne, laissant derrière elle le parfum épicé de son regret. Natacha ne cria pas. Elle ne pleura pas. Elle se contenta de fixer Violette, ses yeux bruns, habituellement si chauds, froids comme l'acier d'une lame. Une erreur? Comme mon baiser à Madrid? Ou comme cette vie que nous construisons sur des sables mouvants? Léo, endormi dans la poussette à proximité, remua dans son sommeil, inconscient du cataclysme. Violette tendit la main, suppliante, « Mon amour, écoute-moi. » Sophia. Elle représente Pierre, le deuil que je n'ai pas fini. Mais toi, tu es ma maison. Notre famille. Natacha recula, un rire amer échappant à ses lèvres. Ta famille? Léo est ton sang. Sophia est son sang. Moi? Je suis l'invité qui s'est attardé trop longtemps. La nuit s'étira en un interminable dialogue de l'âme, sous les étoiles indifférentes. Elles rentrèrent à Barcelone en silence, le train filant le long de la côte comme une veine ouverte. Léo, sentant la tension, s'accrocha à Violette, ses petits doigts agrippant sa jupe comme un talisman. À l'appartement, Natacha fit ses valises pas pour partir, mais pour respirer. J'ai besoin de temps, 6. Pour comprendre si cet amour peut survivre à tant de fantômes. Elle s'installa chez une amie à Aix-en-Provence, laissant Violette seule avec Léo et le vide béant. Les jours suivants furent un purgatoire. Violette, hagarde, menait une double vie, journée à l'ambassade, traduisant des traités d'Union européenne avec une ironie amère union si fragile, et nuit à bercer Léo, lui racontant des histoires de Bordeaux où les vignes murmuraient des secrets. Ton oncle Pierre était un aventurier, mon chéri. Il t'aimait plus que le vent du sud. Mais intérieurement, elle se haïssait. Ce baiser, impulsif comme un orage d'été, avait trahi non seulement Natacha, mais l'essence de leur lien, une romance lesbienne pure, forgée dans l'intimité des regards volés et des promesses chuchotées. Sophia, rongée par la culpabilité, proposa de s'effacer. Elles se rencontrèrent dans un parc ombragé de Gracia, où les platanes centenaires filtraient la lumière en taches dansantes. Je ne veux pas détruire ce que tu as, Violette. Léo a besoin de stabilité. Et toi? De Natacha. Sa voix, veloutée d'accent argentin, portait une tristesse profonde. Violette, les larmes aux yeux, la serra dans ses bras une étreinte sororale cette fois. Reste, Sophia. Pas comme amante, mais comme mère. Ensemble, pour lui. Sophia hocha la tête, et ainsi naquit un pacte fragile, coparentalité, avec des visites régulières, un équilibre précaire entre passé et présent. Natacha, de son exil temporaire, observait de loin. Son amie, une sculptrice aux cheveux teints en bleu, l'entourait de soutien, mais chaque soir, c'était le visage de Violette qui hantait ses rêves. Elle repensait à leur première année, les escapades à Paris, où elles avaient visité le Marais main dans la main, défiant les regards, les dîners chez des amis LGBT, où leurs rires fusaient comme des bulles de champagne. Pourquoi ai-je douté, se murmurait-elle, feuilletant un carnet de croquis où elle avait dessiné Violette endormie, un portrait d'amour éternel. La jalousie, ce poison lent, avait failli tout empoisonner, mais l'amour, tenace comme une olive catalane, persistait. Le dénouement approcha avec l'automne, quand les feuilles des marronniers de la Rambla jaunirent comme des souvenirs fanés. Violette, armée de courage, frappa à la porte de Natacha un soir pluvieux. Léo, emmitouflé dans un manteau trop grand, tenait un dessin maladroit, 2 femmes et un garçon sous un arc-en-ciel. Pour Nana, dit-il, et ce mot fit fondre la glace. Natacha ouvrit, les yeux rougis, et les attira à l'intérieur. 6. J'ai eu si peur de te perdre. Elles parlèrent jusqu'à l'aube, vidant leurs âmes comme on vide un verre de Banyuls. Les trahisons furent confessées, pardonnées, les peurs, disséquées comme des papillons sous une loupe. Nous avons merdé, Nat. Mais regardons Léo. Il nous unit plus que tout. Violette caressa la joue de Natacha, traçant la courbe familière. Celle-ci, émue, murmura, « Et Sophia ?» Elle fait partie de l'équation maintenant. Violette hocha la tête. Oui. Une commère. Pas une rivale. Notre famille s'élargit, comme les racines d'un olivier. Elles s'embrassèrent alors, un baiser profond,
chargée de sel des larmes et de miel des promesses renouvelées. Léo, entre elles, bâilla, et ce fut comme un sceau divin. Pourtant, le chaos Trao n'était pas encore joué. Sophia, dans sa quête de rédemption, révéla un secret plus sombre. Pierre lui avait confié, avant sa mort, une dette des dettes de jeu accumulées à Madrid, menaçant de saisir les maigres biens de Léo. Il voulait te protéger, Violette. Mais maintenant, c'est à nous de payer. La somme, modeste mais écrasante pour leur budget d'artistes et de fonctionnaires, jeta une ombre sur leur fragile harmonie. Natacha, pragmatique, proposa de vendre une de ses toiles, Violette, de demander un prêt à l'ambassade. Mais Sophia, fière, insista, « Je retourne en Argentine. J'enverrai de l'argent. Laissez-moi racheter mes erreurs. » Le conflit culmina lors d'une réunion tendue dans l'appartement, sous le regard innocent de Léo jouant avec ses cubes. « Tu pars ? Et Léo ?» Violette, voix brisée, implora. Sophia, les yeux flamboyants, riposta, « Je pars pour qu'il ait un avenir. Pas pour le laisser comme je l'ai fait. » Natacha, jusqu'alors silencieuse, intervint, « Non. Nous affrontons ça ensemble. Comme une famille. Pas de fuite, plus de feu qui brûle tout. » Ces mots, fermes et tendres, désarmèrent Sophia. Elles pleurèrent, s'enlacèrent non pas en amantes, mais en gardiennes d'un trésor fragile. La dette fut payée par une campagne de crowdfunding lancée par Natacha sur les réseaux artistiques, pour Léo, l'enfant des vagues et des rêves. Les dons affluèrent, de la communauté LGBT espagnole, d'amis parisiens, même d'inconnus touchés par leur histoire. C'était un acte humaniste, un cri d'amour collectif contre l'adversité. L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau de brume marine, adoucissant les angles de la Sagrada Familia comme un voile de deuil transformé en espoir. La dette réglée, Sophia choisit de rester, transformant son appartement en atelier partagé où elle enseignait le tango à des enfants du quartier, Léo en tête de file, ses pas maladroits suivant le rythme avec joie. Violette et Natacha, renforcées par l'épreuve, redécouvraient leur intimité, des matins paresseux où elles se réveillaient enlacées, Léo dormant entre elles comme un pont vivant, des soirées où Natacha peignait, Violette lisant Proust à voix haute, sa voix française roulant comme une caresse. Leur amour, jadis romantique et impulsif, s'était mué en quelque chose de plus profond, une tapisserie tissée de fils humains, imparfait mais résilient. C'est comme un roman de Colette, murmurait Violette un soir, alors qu'elle marchait le long de la Barceloneta, les vagues léchant leurs pieds nus. Plein de passion charnelle et d'âme noble. Natacha riait, serrant sa main, ou comme un Almodovar, drame, trahison, et une fin en musique. Léo, courant devant, ramassait des coquillages, criant « trésor » à chaque trouvaille, et ce mot résonnait comme une vérité. Pourtant, l'ombre de Pierre persistait, douce comme un souvenir. Violette organisa une cérémonie intime sur la plage de la Costa Brava, là où le pont de leur histoire s'était figé en image éternelle. Sophia vint, avec sa grâce de danseuse repentie, Natacha, avec son appareil photo capturant les instants fugaces. Elles dispersèrent les cendres de Pierre dans la mer, au crépuscule, le ciel se teintant de rose et d'orange comme un tableau impressionniste. Repose en paix, frère. Nous élèverons Léo avec ton rire dans nos cœurs. Léo, tenant un coquillage, le lança à l'eau en un geste solennel, et les larmes coulèrent, libératrices. La vie reprit son cours, rythmé par les saisons catalanes. Léo grandit, apprenant le français de Violette et le catalan de Natacha, un pont entre leurs mondes. Sophia devint une tante bienveillante, visitant souvent, son tango enseignant à Léo la passion sans destruction. Le couple, Violette et Natacha, traversa d'autres tempêtes, une promotion pour Violette à Paris, tentante mais rejetée pour l'ancrage barcelonais, une exposition solo pour Natacha à Londres, où Violette la rejoignit avec Léo pour un week-end volé. Un soir de printemps, lors de la festa de San Jordi, où les rues fleurissent de roses et de livres, Natacha offrit à Violette un roman relié main, leur histoire, écrite en vers libre, illustré de ses croquis. À toi, mon amour. Pour que nos mots survivent au silence. Violette, émue, lut à voix haute sous les guirlandes de lumière, des lignes sur l'appel fatal, les trahisons comme des vagues, et l'amour triomphant comme un phare. Elles s'embrassèrent au milieu de la foule, indifférentes au regard, affirmant leur vérité lesbienne dans cette ville qui avait appris à embrasser la diversité. Le dénouement fut humaniste,
non pas une fin heureuse immaculée, mais une harmonie imparfaite, tissée de cicatrices et de joie. Léo, à 3 ans désormais, demanda un jour, « Papa, il est où ?» Violette, Natacha et Sophia s'assirent en cercle, expliquant avec douceur, « Il est dans le vent, dans la mer, dans ton cœur. Et nous sommes ta famille élargie. » Des amours qui se multiplient, comme les étoiles. Il sourit, acceptant cette cosmogonie enfantine, et courut jouer. Violette, regardant Natacha endormie ce soir-là, pensa à l'appel de 2 heures du matin qui avait tout changé. « Merci, Pierre, » murmura-t-elle à l'ombre. Leur amour, dramatique et romantique, avait survécu aux conflits, aux trahisons, pour éclore en une humanité partagée. En France ou en Espagne, l'amour lesbien n'était pas une exception, mais une lumière, intense, vulnérable, éternelle. Et ainsi, dans les ruelles de Barcelone, sous le regard bienveillant de Gaudí, elles vécurent non pas heureuses à jamais, mais pleinement, avec les cœurs battant au rythme d'un tango français.